Salvete, sodales! Hodie loquar de diebus pluvialibus. Dies pluviales. Cum pluit, aqua de nubibus cadit. Aqua de nubibus cadit. Ecce, vir cadit. Vir cadit. Aqua cadit. Lente, sed aqua cadit. Cadit. Aqua quae de nubibus cadit pluvia est. Pluvia est. Aliquando multum pluit, aliquando paulum pluit. Multum an paulum pluit, sodales? Certe multum pluit. Multum an paulum pluit, sodales? Certe multum pluit. Multum an paulum pluit, sodales? Sane multum pluit. Pluvia te delectat? Pluvia te delectat? Pluvia hanc feminam delectat. Pluit et femina gaudet. Pluvia hanc feminam delectat. Pluvia quoque hanc feminam delectat. Pluit et femina gaudet. Cum pluit, delectat hanc feminam foris esse. Ecce intus foris. Cum pluit, quid magis te delectat? Intus esse an foris esse? Me magis delectat intus esse cum pluit. Quid te magis delectat? Cum pluit, quid facere te magis delectat? Librum legere an televisionem spectare? Me fortasse magis delectat televisionem spectare, sed quoque me delectat librum legere cum pluit. Cum pluit, quid facere te magis delectat? Lusibus ludere an telephonum spectare? Me magis delectat lusibus ludere. Cum pluit, quid facere te magis delectat? Pelliculam spectare an seriem spectare? Me magis delectat seriem spectare cum pluit. Bene, haec hodie habui quae dicerem. Valete, sodales, scrībite nōbīs.